kia haruru mai te whenua, pākipaki mai ngā ringa mō ngā uri o Rongomai! Wā ka tau hā whakatau, ko Ranginui e tu ake nei, ka tau hā whakatau, ko Papatuanuku e takoto ake nā. Ka tau hā whakatau, te kapa rangatira, we mōhiotia whānuitia, we te mahi a te tangata. Te mau tāna i ārahu! Ko te waiata e whai ake nei, e whakanui ana i ngā mahi kua tutuki a koutou, nō roto mai i ngā tau kua pahure, tatū mai ki tēnei wā. E taku kapa, Maranui! Ngāti Rongo mai, karanga mai tapu, karanga mai nui, ranga mai whiti. E te kōkō Reihana, nui tonu! Ngā hora nui a te ao, ka homai. Ko te kouru kei te hiahia kei te koranga, koranga mā Tāne e. Hura marama rangi te rangi e tū nei, kei papa e takoto nei e. He ngā tauira O ngā wānanga whakamau ki te ingoa o Io, Io i te wānanga e. Rangatira mai! Tihei mauri ora! Tūtanga e ngā nuku, tūtanga e ngā rangi whakairia tō manawa ko taku manawa ka whakarara pai tā i o. Wai rā i rongo whakairi ake ki runga, tūturu ā whiti whakamaua kia tīna! Tīna! Haumi e! Hui ai! Taiki e! Kingi Tūheitia, te kāhui ariki, Tainui waka tēnā koutou. Kua whakarangatira tō tātou hui te rangi nei i a koutou. He whakamōhio atu tēnei waewae, he waewae pakiaka nō konei nō Ngāti Pikiao, Ngāti Rongomai. Tēnei waewae nō roto i a koutou Tainui waka. He uri whakaheke tēnei nō taku koroua weriweri, a Koro Te Whati Tāmati. Heke iho ki taku koroua ma Te Pupuhi Pihama. Nana ko te whānau Pihama, Wātene, Utu Taonga, Rau Tangata, Whiu, ko au, ko Te Papa Orotu, e mihi atu ana ki a koutou kei aku huānga. Ki a koutou kaumātua, ki ngā kuia, ko koutou te karamatatanga o aku kōrero e te rangi nei. Inā rawa te kite i a koutou e whakaapoapo ana i ngā hui maha puta noa. Pēnei i ngā hui pōhiri a ō mokopuna, ahakoa ki hea nei te motu, kotahi te karanga, kei reira koutou hei pou whirinaki mō te whānau. He whakarearea hoki te kite i a koutou e mau nei i ngā kākahu pīwari, te ataahua o ngā kāmeta. Kāo ehara ko koe te i kāmeta engari ko ngā kāmeta e mau nei te kakī. Nō reira nei rā, a ngākau whakaute e mihi atu ana ki a koutou. Aroha mai te whanaunga e mōhio ana koe, nui taku aroha mōu. Kau aku kākākura, te whakamarutunatanga o te rāngai karakia te tokotoru a manawa kotokoto. E whakakōtua ai ngā karakia whakapurī no tuauriuri no tuawhakarere. He matakōhiti ka kitea i ngā umu kohukohu, i ngā hau tapu, ngā kawanga whare, whakairo, ngā whakawherahanga, ngā tangihanga, huri tāiāmua o Te Rotoiti. Nō reira nei rā ngā kau whakaute e mihi atu ana ki a koutou, kei waku piki kōtuku, kei waku piki amokura. Papatuki, koutou ko Rehua, ko Te Wāta, ko Mātene, ko Matehaere, taku huānga nō Whakaue, e Wharerahi, tēnā koe atu rā, tēnā koutou. E kore wareware i a koe kai te whanaunga e Taepa, te pā whakawairua o te Hāhi Rātana. Anō he kanohi ka kitea, he reo pāorooro ka rangona i runga i ngā marae o Te Rotoiti, otirā o te motu whānui. E noho whakahīhī ana mātou i a koe, e whakarekareka i ngā taringa o te motu. Te mea noki kei te koekoe ngā manu i aku taringa, e mea ana, whai muri mai tēnei ahurei, Ko te manako kia whakaara anō tō tātou kapa matua Ngāti Pikiao kia eke ki ngā whakataetae ā-rohe. Ā, kua tohua ko koe hei kaiwhakaako nō reira hoki mai! Hoki mai ki te kāinga! Kua whakapapa pounamu te awa o Whanganui i a koe, nō reira hoki mai! E mōhio ana, he reo kōhete kei a koe, engari ina, ina hiahia āwhina koe, haere, tikina tō whanaunga a Paerangi ki tērā taha o te moana, māna hei whakatikatika i ngā whanonga o ngā whānau. Nō reira ki a koe te whanaunga, nei rā te pīhopa, mihi atu ana ki a koe kai te Apoatara tēnā koe. Nō reira e te iwi, anei, ngā uri o Rongomai, ngā maru a pō, a Papa Pāora te rangi, Tēnei e tū ake i muri i a koutou i tēnei ahiahi. He mea i apatakitia e Uncle Muriwai, e Uncle Timi Te Pō me ngā tenga rūruhi o te kāinga. I tēnei rā, kua puāwaitia. Nō reira nei rā ngā maru a Pō, a Papa Pāora Te Rangi e mihi atu ana ki ngā kapa, ki ngā marae, ki ngā iwi i tū i te rangi nei, tēnā koutou, kei aku whanaunga, kei aku whānau. Hei a konei ka tū ngā tamariki, nō reira kia ū, kia māia, kia māngari te tū, kia kai rangatira te tū te āpōpō. Nō reira, ka te hōhā taku kapa i ahau, nō reira me mutu au i konei, ngā kaiwhakawā kei aku rangatira tēnā koutou, te papa pounamu nei Ngāti Hinekura, taku taurā here tēnā koutou, huri, huri nei tō tātou mākī whakahirahira nei tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ka uru. E noho ana i o te toro. Tau rawa atu ki te rau o Toroa, ka tau te ruhi kei a Pūturi, ka tūmanako te ngākau, kia puta noa mai te kawa, kawa tuku tonu rā i te ia ki Ponga, kawa nōhia rā i te kōngutu awa ki wai, ki e titiro ana ki te rewa o Awhipākē, te koke puke a te Kāwana, nāna ko a te pukapuka hei whiu mai ki a Te Roa. Kua tōwaitia te whakataukī, Koe te ure a Hekamaru, i a Kingi Tāwhia. Ki te kotahi te kākāho ka whati, ki te kāpuia, e kore e whati. Nō reira, hoki mai ki te ure tārewa tapu, kua piki a koe! E ngaiwi a koe! Haere mai! E taki o Matariki nā te pōhiri, tukua atu tō karere e aue, ki ngā iwi o te motu ka huihuia mai, ki runga o te wāiti e. Maranga e te iwi e. Ki te mahi i ngā mahi e, aue. Kunea mai ngā waka, tōia mai rā e. E ngā iwi o te motu haere mai. Tēnei anō e whai ake nei, he whakapapa i piri ai te Kīngitanga o Waikato e, i Te Arawa e. Ka tanga te kapua, ka hungata papo e, ka wake mai ka hanga, uenuku mai Rarotonga e. Nana ko Rangitihi, ka waka puarangi, ko Pikiao, ka toe e Kingi Tūheitia, e mihi atu nei. E Kingi Tūheitia, e mihi atu nei. Haere mai, haere mai. Auehi! Hei taku iwi, kia tāre ngā rahirahi mai, ko te pai e whai ake nei, e whakamānawa ana i te kaupapa nui whakaharahara, arā ko te poukai tērā. He kaupapa nā Kīngi Tāwhiao he whakaarake, he whai oranga mō te pani, te pouaru, me te rawakore! E rau rangatira mā, huia mai ki te tāwara o te nui o Ngāti Pikiao e. E rau rangatira mā, nei ngā whakamanawa o Ngāti Rongomaiwahine. Kai taku hui ahurei o Pikia, hei whakatōpuni ake i te tū aronga mai, he hoki mātou ki te kāinga, ki ngā āhuatanga, ki ngā momo reo e karawhiuwhiu ana nei e ngā kōeke o te Ruato. He whakatētē, he whakatātā i runga i te aroha. Ka mutu, ko te whakawātea e haere ake nei, he whakariterite mō ngā mahi o te pō. He kopikopi, he oreore, he waiata, he hakahaka te kai. E ngā uri o Pikiā, tōia tonu mai te kauae. Homai te piki piki paki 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 mo ngā uri a Rongomai!